Shakzaningde ngalāvai ne mayarwui, da kamaina hailaga ra ji. Nga hili pamlu. Chi pampai ningde hili ya. Athang hili ngalānao kathei rao de shong pam kade rao, ai shong ngao se de hili ngao. Hili kapam mida ara shong se de meifa shong ngao. Kala leide khalei mong hiva. Torchlight eina kapshanlaga pung mati pamlo kaji moan pamde te hi. Nathum da khala mathei talaga hi. Chieina light pa hi kashap eina kukok katamnao longbingna. Kha shong kha kharei milu. Laga preinaobing chili yangngai. Anaongalāva khamathā khanganaobing chi kha yangngai. Chimning kha hi, kajiwui hi. Lamhāngli hi, suluili kantha shaomi pong thāna hi. Aja ngayāwui program hi, ajava Nimshimphi rāra da leisāna yang. Kathāla Nimshimphili yakmeikhar kaji. Ayur khangatei. Nimshimphi hipa maningla hipa hiva. Khon kazar tekhamatei makhanim. Khura kahaina yang. Chieina aja hi, ina Loshingli kharā hiya khare maningmana. Sākaphā mati shirāire. Kha hiwui kameo mamathāmana jaoda. Ila sānglālā eina mapamna. Aja ngayā lumlao sai jiakha ishiwui ngarān nge hi, church li ot kasābingna khanuk taoranu. Laga thāda meeting makālā kajibing. Yarui shongli thāda tharmarin shongva zatlāk machi kajibing. Lumlaoli pura kathibing. Kala khamanili prize kakhui, Sunday school prize kakhuibing. Mangā shong kharā mi. Hikathā Catholic Church wui program khikha Vareshi meeting liva, mission wui kathānabing khikhabingli mangāli hai. Ishiwui aja ngayāwui program hiva kashi masālu, ishi chichang chili mavāthura. Chieina crusade maningthukida, ishi hi manat phaphala pamhaora. Akhamawui pakra shokki kajibing, akhamawui kongwui shokki kajibingla shongrāmi shoklu. Kala ramna thihaila maleishiki kaji yaronnaobing chi shongkha shokki. Kha athumla kangchak yanghaira. Ram chi. Then chikathā mi chi darkar. Ina aya chonthang, arui chang sports khangareona. Hishong sports, wui sports mang. Chieina, te Tangkhul hiva kayākha leidalei kaji. East wui akha leiakha kupaira da phaningsā jina. South wui, West wui da khai mati shok malapai. East mangwuila tharāda khani lei jimo. Laga nashiwui, ajiwui unit hi tharā rāli da phai. Ara South azing shong khani mang. Unit khani mang kharālaga hapta ngareo pam. Ma, chieina, laga chila ara football hi kathem mazangla. Thāda thai kaphung rok pamli, sāhuili masi on zangla kathā kaphu pamli thāda. Chieina la, ngareo reolaga thāda kathem pa chiva, tap po pai pamlaga kapam thuina khuihao, khuihao chi. Thāda ithumwui football khangareo hi, hishong, ithumwui sports hi chungna da khalei chang. Laga chungna rālaga, longnaowui pheisā khangareo khalei leimara. Donation mang jin. Ishiwuili calendar hangshini leidalei arui hi. Calendar yorkazat tu yang. Ya ithumwui longnaobingwui hi khangareo hi. Donation calendar hikathā mang ngareo jilaga. Aja jo, thākha nashiwui hili khokhokwui hi eina, khangareo hiwui eina, Pakistan thāli jokahai players maleilāk chi. Ara shongla maleipamna, hishongla malei, maleisanga. Thāda hili sāhuili masi hansangkha hili kathak kaphung rolkha hili pārsanghai, hili pārsanghai, pārsanghai. Aja hithā mangra hi. Akhon hi. Hi saimeithuina hi. Ina achonthangwui eina i khangareo machu hi mathei. Achonthangwuili hormeisā jina. Kha sāshai zat, zinghamli zat kajiva kang chao kahaina ji. Kathāla ina kanghai sālala ina, ukhananglai eina kanghai da va jiva. Ara shong sports ngareo sāra leomo. Chieina Vaikhang shong chi vālaga ina kanghaira da ukhananglai eina vā kaji. Vaikhangwuibing chi torchlight eina kaplam theiki ji. Kakang hi. Chieina iwui ning tari eina kharāna. Kha aja nashiwui, hiwui, East wuili rā jiva. East wui kanglang majimli se. Khi shaikhala nathum hi. Ho, thāda miva haklang chala machingrik, machingrik eina thāda. Leidak leitheilaga iya, hibing hiva, thākha hiva. Somra trek wui eina bing sārai de. Aja hi ithum hi, ithumwui, thāda mavākashung mungshung kachungkha leisālala ithum hi leishilāk haoda, oshimlila maphā masāpaimara, chieina mishibingna awui masākapai ashi, thāda shimkhurwui masākapai leihaoda, thāda marārar sālala, ithum hi vāsāda, ringphākhavai apong, ini da phungzatda khaleila nina ringphākhavai hi. Kha ithum hi, thāda ringphārumsāra nathumla, chieina ina light kaptālu, light kaptālaga, nathumwui chila thāda kha thāda, ayur tarā shokki light achak katheilila. Chieina light kaptā hila teokha ningchāng jik sānu hi. Hi arui yanglu hi yanglu, light nao kahornao teokha chi hi ma hi hāngpaina jila athumli hi. Ana shanao long chairperson sāsālala khi kamatamne. Chieina ringphākhavai ithum hi ngarumsāla ringphākhavai sāsa. Arui pung ishi kha, huida haophok kahaira kathāla, huida haophoklala, huida kupkhavai sāra. Chieina arui hi rāyang chieina leichui mang eina pamda lei. Honda nashiwui leichui hiya sālang majimli. Khamasom song reoda khalei hiya. Leichuina shānhaida referee bing hi yamkok haida hurvāhailaga. Hithāda hurvāhai, ball reoda khalei hurvāhailaga thāda khongda khalei te. Laga signal mo, signal mo, thāda chieina players bing kachonvāngarok. Laga signal chieina khalei, thāda kachonvāngarok khi sālaga ball tarā leila thāda awui rā, khuirānla, ngan khao jo. Ramang singairokla signal mo. Tangkhulna kasi, atamangla tournament hi vātāhao chieina. Ball kathak eina mang singairok. Kha chiwui nashiwui ya, mathālāk eina ngareongaroklaga, khayuipānala mathālāk eina yui, makhayuipānala mathālāk eina mayuithu. Da. Chālāk eina kupsanghaira kaji pao samphanglaga, ringphālāka. Achālakhava kakathak hi hishong kathakla mathei ithumwui shongva. Thāda, khangareo hi zang, thāda, zang kakathak, ball zang kakathak hi, miwui khaishangli zangnai shanlāk. Thāda zangnai shangkha mi kashin i zanghaoke, i zanghaoke, kaji hi. Ball zang kathakwui, ngil mipā chi zang kathak shanhaoke, kaji hi. Sāda zai, kha ara ithum hi khanuithotbing sāmanlaga, khangareo game spirit la leimei kharāhaira da pao shāya. Ringphālāka aja hi, ithumwuili sāvāki kaji ayur tarākha lei. Chieina khare sāda ithum hi naramwui, hiwui, ramramwui rāda khalei hiwui einala, talent athang, nashiwui Got Talent, Tangkhulwui Got Talent hi kapai maningmana. Festival na festival. Chang, squash, chanam, piyaz. Theithuk theiwui festival. Festival phuihaina. Ara kasomliva thingnakao festival la mayonphokhaida ara. Kha athumna thingnakao chi ichamchamlāk kahai thingnakao ni green tea. Ithum hi ayur tarākha lei chieina aja hili ithum hi Tangkhulnaobing talented sālāk kahai. Arui hili list mikahaida lei, hibing hi position li kazangbing mang eina kaji hi tarākha samphanghaira. Chieina ithumwui alunglila zangda khaleibing chi mathang mathang yanglaga, artist rāda khaleibingwui einala thāda laala nganāman khikha sālaga, dance la, kala nganānaobing hili kachā lei, leira pam mai, ina kachangkhat yangkhava, ina city bingli kuizatda khalei ringchaili ina chungmeikapta samphang ngalānao hi East wuina. Mumbai li samphang hi, thāda 86% hi East. Laga chili 10% hi Kumram. Da ithum hi hili ayar eina zatda khalei, hili kachungkha zatda khaleina, ngalānaobingla dance masākha, dance masākhui kha mapithei kaji. Kachungkha leida lei dance sāki kajibingla. Chieina ara mathang mathang ithum hi yangvākhavai sāsa. Kala ithum hi haophok hili, thāda laa eina mahaophok ithum Tangkhulwuiliva opening song kaji hi leiphung jang. Chieina hili ithumwuili oshim, ithumwuili Tangkhulli phaolāk leida khalei. Ana malung vātmeikap kaji hila, Burmawui vang nimmeikap kajina. Achonthang ana Kapoli kazang hi, Kapoli laa zangsā hi, Shimrei Ngamani Kapoli laa zangsā hi, thing hangshini rip samphang jina. Thing hangshini chishat la. Thing hangchishat. Thing hangchishatna. Laga T-shirt li thing hangtharuk mi. Anina samphang thing hangchishat samphang jina. T-shirt akha rip khuili thing hangtharuk. Zatkahai. Thāda hi ayar ngalei international la zatkahai mina. Aja ithumwuili thāda rāngarumda khalei jo yarui vang, yarui saikorana, ishi ojā Oshimwui vang akhashi pāng phesa. Ara ana laa chi mathang mathang tārai kha, ina request sākhangai pana, ana laa haophok kahai atam tharan, pāngnao kha kaphe mang maningla, nathumwui phone naola, thāda kha kapmilaga, light naola kha kaplaga, ishiwui khukhok hila lumlaolāk, aja hi, ara hi Rongchana kapda khalei hi, katong hi, okathui tongli chihokina, arap mangli nan machihoki. Chihosākhuina, chieina, khukhokla lumlaolākle kaji hila, maya khana, yang, chieina ithumla tu, shuruk khuingarumsālaga, ana laa kasālila, khikha kasālila thāda, kha katom sāda pāng phemilaga, hilila kha yaron ngalābing chinala kha thāda ngatarmisi kaja. Chi kha ringphāmeira. Ara atam hi ishi ojā Oshimna kha khuimi. Mai midai midai ji pamda khalei hi ishi hi tamsāpaimara. Chieina arui hili ishiwuili, nashiwui athangwui hili, nashiwui area wui eina akha doctorate chotki pawui. Woiso. Woiso. Ali theila Inyaongnai. Nashiwui area li lan chokhai. Kaja, mibingnava pheisā chili, ma pheisāna thei, yang. Kha museum wui, ot kacham na ramli, ot kacham Second World War wui, achālakha ot kaphā awaiwui, cha kacham kaphā kathā marāla. Chikathāna. Chamkahai museum li haiwui kaji, ara masamphanglui kaji. Aman eina lokajila mayorlui kaji. Chikathā lanna. Ali pharākhui avāva chi kula mahai. Kha anala hānghaira. Ngalā kakhui paliva, kathāda kateokha, mangā kakhuishi da. Chiva, awui khayon lam maningmana, ithumwui khayon lam maningmana, ishi department wui khayon maningmana. Kha avāvabing khayon da chiva. Avāvabingna hibing hiliva, vāleilala khi zārakhala. Da shipai pali vāleingasak kahaina. Yang, akhama ningchingri eina pamki bing chi hibing hi sorna. Chieina Woiso, ali, arui rātheilaga aliva sponsors mihaora aliva. Ali Hyderabad li training chihokhui ji. Ara ava chiwui institution akha hi area li ungsholaga chiwui china branch china yanghaora. Iva rā yangphokpi shong yangda lei iva. Ava yangdalaga ithum ya, hili ithum hi, avāvana chungda theilei. Aja hiva, yaron ngalāwui kachip mathāla hiva, preigahārwui seminar. Kashimla. Chithāwui camp wui kha, Kashimla. Kha jila. Kashimla. Kala ina ningyāng phungpanava, ajawui hili, January, February bing hili sports hi tarākha vāhaina. Kha rāyangserlaga, zam mamanglākla, mathingrik eina lumlao pam nashi area mang. Ina kathāda khamathing eina lumlao theila ithum hi. Khamathing eina mai shānada lei ithum hi. Tangkhulnaobing ma, khamathing eina mai mashāla. Khamathing eina malumlao theila. Kateokha kathāda sāsangphungra, lumlao khavai chi akha sāphungra chi. Kachi sāchangla dang hi. Ara athum hi mazakam sāpai te hi. Then chai yaomanlu. Chieina athumbingna sunflower sāsāmara thāda. Aja ya hi ithumwuili talented sālāk kahai yanglu, arui iva phing sālākmana hili, yung yung, yung yung, sāda nashi khokhokwui yung yung da horgan chili. Chila ayur akhana. Yungyungwui chi ngateiya, hiwuina ngateiya. Hiwui tang, hi, awui pa hinava khangateiluida te. Awuinava, yungyungwuina kahak eina haophoklaga kateo eina atang. Awuina kateo eina haophoklaga kahak eina atang te te. Then ayur hi ngateiserda khaleina hi. Light hi ithum hi ringshilāk athang hili, ishiwui khipā hoi. Complexion wui maramla na chā khangaira, ya? Woyiso, Woyiso, aming hi, kaphaobing aming, naoda phaoki kajibing aming phao, phokshilāk. Kajiva aming chi makuprang jino. Kaja phokva phuki kaji. Chithāli continuous tense hoda te. Ara hi themreikan kakupkahaina hi. Woyiso. Ara thāda va phuki. Makuprang ji. Da, issue hili ringphā ayur hi tak zangda lei, aruila ina mashoilākla zangda lei, Freda Shitsange. Kala nathumna iva laa sāla, hili laa sālāk eina sāla hili phone nao khitmida khalei chi. Ara chili mati, hili khani, ara kayākha. Angko Chingkaphungli Hira Mukta kashā thāda lei ya. Chieina thāda, khalumlao mikhavai vang chang khakhitmi khi sālaga sāra, ishi hi, preinaobing, khikhabing, naophungda khaleibing hi, hili naophunglaga kachot kachāng kayākha phunglaga thāda athum hila tongkhavai leida rāda lei aja hi yang. Mai asama akharana ungshao thāla zangsālapai. Ya, chithālei kapta Christmas li malumlaomada, khipākhana sā, khuwa khali lumlaomilu ji, arui hi, nashiwui honda, nashoklu jo ji kashok sā, nashoklu kashok sāda cooperation leingaroklāk eina lumlaoda te. Aram chiva, nashoklu jiakhava khararnaopa chili, awo nana kashika, chiwui acting nao chi shoksāmi kila jiakha. Ta, ani nana thākha lānaopa chi kacham khren thung lāla khau lā chi sāmipa ka. Thākha ara chili khathuipok, thāda gaharnao, zingkum 60 kachāng akha khikha khi, da awunao kha kanglaga, thāda ningkha, amei nana laa sāmihaolu, hai, naoshinao lianglu. Thāda masāngailākla lei, thāda chi. Chieina chi, chithāda sāpamshonao da malumlao. Chieina, ngalālaga, phaolāk eina leisā thāda, okthui zat khana kathei ashi mi phangā tharuk chi, chi pamda, thāda hi, ithum sāmihaosila, sāmihaosila da athum chekhuilaga. Khikha masātheithuda athum khareli, Goa li pamsāhaida, ngalālaga Goa li pamsāhaida. Hithāda kayāng hi stage li kālaga, Airtel pashiwui, satin ta chi kahak chi, shokshunlaga, second hand mayorkapai, thāda hinaoli kavai khuilaga thāda kākahai thānao chi. Chithānao chi sangna Shep shi beach li kapi shoksā. Shi tharuk. Laga apheinao chi shong parngai kapar. Yang, thākha kashāngnao chi thākha khararnaobing, shapa! Thākha sākhanga sā chi. Acha, aramwui social gathering lungkhalao chi kapai ning jao. Pung 12:30li kupna jaolu. Gathering kuphaida ai. Ai da khamna chi da kaikhava hall ga yam shokpairanglaga. Khongnaibingli. Aya, aya da sā. Chaphokhai jao. Akhararna chaphokhai. Ato beach li pambingli. Lumlaohaida da, athum da, yarui vang sālala. Chithā leidala jang. Eina chithā chi mashokpai sāra ithumwuili jang. Achiva thāda, kashap thāda khuishong rok khik sālaga sāki jine. Ngalānaobingla ithum hili athang hāngngaira. O Isona hāngngaite, jang. Ina ithum hili ungtaikhava thāda, ayarli manlāk eina zatlaga ithum hilila da, ada shinju shailila, sāham chaling shai thāpammeida. Da chine, ina yu, in ma, Ukhrul UPI li rātāda lei mi crore feet 2 ya. Ngalānaobing chi. Thāda, feet 2, khap 2. Khap akha straight shokla akhana shok khani. Laga chi, aya, koila samkhui sāda boots chi hiriran tonglaga. Morjai Hungbing eina ungtālaga, UPI Bank chili manlāk eina thāda, Morjai Hungbing eina mikha hi rantālaga pankor hi yan, kasai sanglaga chang. Thāda man eina ungpamlaga pheisānao chi khuishoklaga, kali vāuni le thāda yangpam Puri Hotel li zanghaowa. Kayākha tengtengli Puri wui eina makānshokra. Ithum miyur hi thāchila chang. Thāda ayarli pamlaga ina kha, ara, Achonthang chang, Achonthang khong chili, ayarli pamlaga, Tangkhul tui malaida, maming zat malekhaosei. Kazā malaikhai. Chieina, ashinao mayara china zat, maming zat malekhaosei da ung ja. Ashinao lava china unglaga, ashiwui harli ungko. Chicken, chicken, chicken. Ma, da sa da, ja. Ara da, Tangkhulnaowui sākharei kayākha leida leida. Ina mangamla. Receptionist bing chi, arui ngarāluili pamsar leida chang. Ithum hi, khuli pamkha khu arala sāthei phungra, ayarli pamkha ayar arala sāthei phungra chang. Hithāda lumlaosei jiakhava, saksak wui khali kailaga i mazangmara kaji masāmilu. Nathum hi shong einala. Ila hi ayarli zatlaga, oh, hithāda miwui ramli vālaga hi atamkhui kajipa chila, teokha shoksangrokla sāsei kajila hi. Arui hi preinaobing hi, athang Oshimna laa sākha, kaphaning kakai laa sākhava hi preinaobing hi line hina sākhala chi, hi eina sākhala rengshok pamkhava. Thāda amikli thāda thuklaga chang. Leishat ning, leishat, thāda kaphaning mungshung sikafu. Fuktui, fuktui sārhai dala. Khabung katā. Athum kaphaningli mung tāthu. Chi sifu pam. Chieina, aja ithum sikafuwuila sāra, khamathānwuila sāra, thāda mathang mathang hi sāmansei, arui ithumli DJ leida khalei hi, arui ithum hi, mi kaikhanava, DJ rāzang chieina, thāda nganung khayang khikha sā chieina ithum hi, thāda chipi zanghaiwui thādala khuida khalei. Ya, arui hi, phanit phanaoli, arui athang hili kahāng pam thāla, hiliva, phanit phanao sā, sā kashaina, sā tengteng shailaga, sā mashailu jiakha sā hiya shailaga, hoksā thao hili, amei hopsan oilo, hoksā thao hiya shai de chile de hi. Ha. Yo. Shai, shai, shai la. Laga hoksā thao shailaga phang, tangkang pilaga, akuing tokla, ashikai tang phikar da tuim tui, ngai tuiga. Missionary bing, aramwui missionary bing rālaga, no, aming khi ho. Chipi rāzanghaira da. Na kajo eina kharā. Chipi li phen pamna wo hi, yang. Jiakha da hoksā problem da. Ala hok, chipi li phen pamda khalei, khikha da khalei da khalei hi. Da ithum athang cemetery li kahāng chipi li mung chi ture da hāngda khalei. Chithāda rāshokser jina hi. Arui naoshinaobing hi. Athum khikhala phāmatamra hi. Ithum hi khi sāpamda khalei. Kha athumla manasang pamda khalei. Ya, ayur hi tarākha lei. December li, Christmas li, jokes hāngkahai hi mamangaila, March li mamangainao. Thuknao mo. Thuknao da makhalui da, thuk khilākra da phaning phaningda December, January, February, chi kachāng khani chi, thālāk eina phaningvā, phaningvālaga chili, ka apeilam chi March, apeilamli, aphaning khuila ningkhamla, aram aruilam chi, jing phi. Chithāla leikapei da khararchan chi hi. Chieina ithum hi, ram ramli chāchāla shokleira. Arui hili ithumna hili ngaida mapamthuda, chieina hiwui alungli ichā ramwui einala shokhai khi, manda ngai khararchan chieina tamkhuipaila kachungkha shokleira. Yo, ara chong, khuakha ming mahāngluiga ina. Mayara hi, thāda, rarhaidala. Rarhaila ngalā makhuitheilaga pam, nila ngalā makhuilaga pam. Tui hi yonda leite, ithum Tangkhulnaobingna. Ithumli kahāng hi, amei pamina ithum ngalā kathāda makhuithei jikhala. Ngalā makhuithei, makhuitheine, makhuitheine. Makhuikathei kaji chi, mafuthuikathei, chithā chi, masingnang. Makhuirang chi khiwuivang khala. Tui hi tharre. Chieina aja ngalānao khani sifulāk haina ngalānao rarlāk hai 42 years kākahai. Futhuiluira dala makhuithu chi, samtak nganingla mazangthu chi. Ani ukhnang line pamsāte. Chieina ina hānga anili, raoshinao. Masifulo. Marakhali Shaktiman hi all road la ung. Chieina mazatlui kajina all road na da khuisālapai. Kha marakhali shongfa masāpaimada. Amik akha vātailaga Shaktiman shong all road li khungvai, chi rimlu. Hāng. Aniwui ningkhalum chi pai. Chieina ina kahāngpana thāda folk tune la khuikhika hila, thāda saknada makhuilu kha, makhuikatheina, mafuthuikatheina, majila kha atam chi kathā kahai khala kajipa chi ngahānlu. Chi maram chi hithai, hithai chi hāngra sāra. Ina ara, ina aja shakazā hili December li shakazā kachungkha vāhaira, vāhailaga ina phaning jina. Shakazā kachangkhat akha eina akha, yaronnao akha eina, ngalānao akha hi leishikhuilaga ani ningchāngroklaga shakazā kahai kup hi December li kupkahai. January, February, March li vākatābing chiva, shimkhurna hāngsang khami sārna. Chara chi athambingna chi. Ya, chi thāda, khuna chāmingrokki sālaga khami. Chieina, achon thang vākajiva, khararnao khani, ngalāva chila rarhaira, mayara chi rarchaohaira. Ani shakzālaga, pamlaga, shakazā chili administrator pa china shakzā mipamda khalei, chili John holo mo, mayara chili. Rao mayarnao John. Arui pung kala zimiksho hi eina na themreilali maningla ngalānao khipākhali mayangluimarala? Jiakha ma. Ning marāshāpaina. Ya, kachi thāda. Laga akhama shakzā kupchamlaga, hapta akha thili ngalā khamathā akha skirt nao kha shilaga phat da taikha khipāshinao khala jiva. Aremali morei sākhui ti chi. Administrator pana va, a maningla khipākhali mayangluimala jiakha ma. Hailaga hapta kakhanili vāyangluihai ti. Ina hāngna, administrator bingli hāngda khalei. Tuingashit ritna makhuimilu. Nana khuimi phungra jila, yangna machuiluimarala? Ya, yanghaprala? Chithāda kahāngpa jila. Thākha akhama yanglala, thāda ma yanghapra. Chithāpa jiva. Yangngailala, kateokha pheomi kapai, kokmi kapai lei jila dang. Chieina hili panglāk eina, ngachiplāk eina, tuingashit khuilaga akhama onglui kahai atam tharan, aremali khikha makhaning chieina morei sā. Chieina hithāda leite. Aja New Year resolution li kayākha preinao kayākha khaini matheiluimana da yāmgui haida kahai kayākha leite lei. Laga akhama ngathor va, vāngkong khuiserluihao. Kaji morei maningda khuipailala. Hishongpava church li seihā sākazat sālaga midnight service khikha kajili, aja chi mashailuimana. Ada, kulu kathang kachunglaga tuingashit khuilaga akhama ngathor tangkop sākahai te. Chieina ithum hi tuingashit New Year resolution thāda tuingashit khuila, paina atam khuimara. Hithāda kazip thāda sāpamlaga, aram hi tug of war sāra jili jimo. Chieina thing akhara vāshat. Thing akhara vāshat kaji eina hangva khanili chokva. Hangva khanili chokva, chieina hangva khani china vāshatlaga, hangva khani chi smart sā chi kapai makhaning. Saotheila akhara chili vāngarei kaji, saotheila akhara chiyākha kachui chili vāngarei kaji, second mati mang khuika. Phut, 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 phut. Khaithanglaga ngarei kahai. Wunghongli chamshiong mo. Phut, phut ngarei kalaga, hi shaprala? Da hāngjihaola, ma kaji khai khuihaola, phut kajiya. Kongra chi phi. Hi shapla ji, ma ji, chat kaji. Da. Thāda siva yāmkahai ma. Chieina akha hangva pa china, mang khamo. Thing akharali kasingkhuilaga thāda khaina kayonpai kida. Shoklu. Da, ali shoksangailaga, pat pat ana thing akhara chili vākāluihaina. Hi shaprala? Ma ji, thuikhayon, ating thuiyonda luihai. Thangpam kahai. Ili kanlu, thaklu. Da hi kajipana mang mukmei da ni hi. Aja ili chi thangkhamei pai pon thapamda ithum Tangkhulnaobing ya. Kha ithumli hithai, hithai issue hi ngaraichaimei hi. Ngamanna jina, kha akhana atingli khayonna, akhana atungli khayonna. Laga thāda thangkhamei phenrok pam, ya mangkhamei phenrok pam kaja. Ithum hi mathālāk eina machukki kaja atam rāra. Aja hi iva Makui nemhailapai da phaningsā ji. Thāda lumlao hi, lumlāk majimlao, kha aja hili khararnaobing hiyākha thāda rāzanglagala, yaron ngalāwui meeting na jisālala, yanglu ara chi. Akhala mang sitlemne. VVT na khami blanket ngavaiserlaga ara chi. Mathāda matheira jila, aja changmai thengroga, khamatui ringphāmei jila. Hiva Paul li Damascus li kaptākahai sā. Kahor kaprolaga sikui tuan kathaktākahai mawai ne. Nathumli akhala matheila hi, kaji tui matuipaira ji. Kathāla kashap eina matuikhavai sāra ithum hi khararchan sāmanlaga. Chieina, laa langnāman khikha sāmanlaga lumlaokhavai sāsa. Nathumnala thāda kashap eina nathum hi. Kaikhanava, ithum talent maleimane, maleimane. Talent hi kaikhava khamanei talent de. Chi talent ne. Talent ne. Kaikhana manasangmi pam chieina mili interest milaga lumlao khangasak chang, laa sāngaimei khangasak khikha hi chang rāla jina. Da athumna hi kasik khangthik pam hi, athum khikha masālāngda lei hi. Kathāda sāi pam hi, athumla pamda lei hi, sāphara. Da hi talent sārna hi. Kha yur teiser jin, chieina arui ithumwui hi talent khamanwui talent hi leibing mangā shongkha pammi chi phāra. Laga chili shu laa sākatheibing khikhabingla shokhaora, chieina arui ithum hi laa hi mathang mathang yangkhavai sāra, chieina ishiwui arui ngayāwui host sāmi khalei Themtui. Ojā Themtui. Ana shongkha shokmiluno. Ai, naram, nashiwui area li a hi khi ot sā? A ot pam. Athumli ngahānke. Socks yori. Awui ningkhamching hi. Ningchingnaida i phap nda. Chieina arui alila kateokha jolly sāngaimei, thāda kateokha chang, kaya sakazāli mayara, ngalāvashi avā katoli chonraimiki sālaga. Anala ning machingnada thānao. Chieina ishiwui thāda khamanabingnala thāda manglā ringchang khamanabing pamao. Chieina arui last li ithum hi, chang lumlaokhuisa kaji hi. Machākha ithum ningang te khuiserlaga thipi tare. Morei hāngphatserlaga chang. Are malingamu kare ithum yarui ni. Chieina ara ishi ojānala thāda kateokha mathānmeida sākhavai sāsa. A hi thāda vaishinada, vaishinada thānhaira. Chang, chieina a hi. Ishiwui crusade thāvākhaida. Chieina ina kahāngna. Ringkaphā hi, hikathā hiva ringkaphāna, hi kala hi, oi thāda manung manvālaga thāda ringphālaga pamda khalei hi, kazingramwui amahāna. Ya. Hi kaphā khayongwui kazip mimana. Manung kapam hi ringkaphā hi kazingramwui amahāna. Kazingramli lei hithākha rivāngai, yo, kazingramli vālu. Pastor deacon bing mang vālaga thāda ning machingching eina pam chi. Hapta akha mapamra ko athum. Ungngaira va hi. Kazingramlila maningya, yang mathānlaga khikha thā chi ringkaphā chi, chi maningakha thāda kazingraobing mana chi zālaga zā, ning machingsai pam chi khi ringphāra chang. Chieina thāda kha ringphāmeida kasāngkhavai vang chi, kahāng, ai, awui pa hi thao hi pamningla. Kha apāna va, ishiwui department wui pali ana chaka handle masāthumo. Chieina apāna chipa chi matheithu chi, yang. Chieina chi teokha thāda hāngsāngaina, ara mathang mathang chi ishiwui ojāna kha singkami ningshihaira yang. Ya. Ai. Phungyarwui masina ne chi. Masi marao mo hile yang. Aruiwui ichārva kachina dance sāmikahai chi ningshinai. Ayar leili shi kaja awui chi, aruiwui chi, lupā 70 va pop. Yo, chine. Hi kharei kha hi shapra da hi. Hi khungching kha da hi. Nathumnava hili thāda hiva Shrek rot kapamna da khuileira. Yang, ayar ngaleiliva hi lanna. Chieina hi talent da hi, chieina hili khipāshina ungla bukla, chang ya, hi talent hiyākha phunglaga, chiki kaji otna. Kahao kharāna. Arui hili, ithumna matakhak kahaina, yangpam tuina, kha pheisā hiya tānkapaiya, ya, chang. Arui okathui hi entertainment world hi thāda, hi ningchāngna, kaphaning chotserao mo. Chieina, arui hi khukhuli vākha yanglu, tournament vākha nashuma limte thāda khi pam. Achon nang vākaji, civil akhali, shipai kham, civil khamli pa akhali, shipai khamli pana tukhuira da kharāna alungpa chi khamli pana shaolaga, khamthing akhana tukhuila chili atung tung sung sar khai da ya. Kachin kachikla phāmatāla pamda kate hi. Kha, hili ayat unglāk kahaina talent phāshongroklaga lumlaoda khalei hi. Kayākha ringphākhala jida hi. Arui hi, preinaobingla maungngaithura hi. Hili pamda khaleibing, preinaobing hi. Imphal tāngai kahaina athumwui katāva va. Kathālala aja hi, Kokowui kachip hi lumlao ngasakphungra da, khararnaobing rāda khaleibing hi, ara chili ina preinao thei jina. Chieina kakhong atam chili khipākhana thāda hi khararnao khipākhana apam khamna, amamna. Kuiromromda khalei ara chi. Amamna. Thāda ya, khi kahāng khala matheimana, kahāngpa va, kha ana thāda katong mi chi. Kokowui shang lupā 7000 mihaola. Ai, kaje khararnao sālala thāda, khanuithotli kakatom chi thāda ringphālāka jila yang. Arui, ngayāshong hi ithum hi, thāda, hoi thāda, makhuilāk kahai ngayā hi, achonna ina kahāngna. Hungphungwui kachip chili khamakhui chi. Khamakhui chi tengte thāda microphone li singkhuisa thāda, kashikatā pamlaga thāda, mic li thāda singkhuisa thāda, shoka arapa eina phāmi khayao. Tāte. Chākha makhuisālala thāda lumlao thāda pamte. Ara hili lumhaira kapong hai sāhaoda, lumhaira hara hiliva. Hili aja ithum aja kumna hili sākaphā kharā chi. Hiwui, arui hiwui, Hangkok kong hi zangki chiwui, malungkui chili zang chi. Thāda sāthei khavā hi, thei khavā, tālāk eina thei khavāla ina khangaso chili, arui hi, Laoshingwui, amei Ritim chang, kali pamlei khala? Kali pamlei da? Awui kashing hi pai mi. Pheichon karsāngai sāda chang namkhuilaga avāna ni theishang. Laga, ma, chithāda chang namkhuilaga hi avāna. Laga, siva pai pai tai sā hi khuilaga, hapta horchak haira. Tara ithumwui mi hi, hili pamda khaleibing hi, kashing hi, sāli ngaruila pamda lei. Sāpa mangmang kahaina ara hi. Kha, hi katamei naklaga ningthi tākahai hiwui sābing hi, nayongbing hi, phone singtharlaga. Kashing hina tekhamatei, nayong kahaohaobing chi. Athum, Jio singte laga. Laga kungra kathuk thukli pamlaga na, nayong kateoteobing chili. Tālu, tālu. Ya, athum yong tālu chi. Thāda hāngran pam chi. Thāda sā hi singkhangai singda pamkahai nashu area hi. Ara hi, rātheilaga ithum hili sāzang kaphā hi. Sāphao, phaowala akha lamsang. Khainao hi, thuikakap hi pom, thuikap kasang hi, lungkui mati kathi. Da ithumna atam akhali hili khai sā hi honglāk eina da ithum mibing sā, kha aja ithum mibingla ayat makhaleina, thāda kachungkha, sāshimānlaga aja hi, ina atang tāyanglaga, yo aja Kokowui tournament hiya, miliva hotel na chungmeida lei. Mi akhali hotel mati ti tāla mo. Dukan pa chungna jila ji, athum ji chang. Ya ithum hi ayat maleithu ji, hi tarākha rākahai jila. Sāyurla khikhabing hi ithum hi, ithumli ngasopamda khalei saikora hi ayat makhalei tarākha tākahai jila. Chieina, ithum hiwui vang thuklāk eina ningteisei, chieina aram mangā shong kharā milu. Kasāda nathum hi hiyākha tharinao khala. Khamathā ot kasāli, kasāda hiyākha tharinao khala. Athum hi chumlai eina sunflower khoksā khavai kharālaibing ya. Ma, ai matheida tung jila, matheida jina ara hili. Mangasungroklākla thāda pam ara jingna ji. Jacket sāte khamatete khalui kazap zakaila pamlaga. Ara hi konglui tāshokra hi, ya. Pingailaga. Chieina lumlaosei jikha kateosa. Ara naoshinaobing chi shoksā kahai khikha jili thāda. Ithumna ngatei hāngngai na makhuisei. Thot thotwui lumkhalaona dala khuisei. Ara khare atamwui laa sāva, leishiri eina sā, ara preikhaini khamu thāda kasā laa sāte. Nimangla. Nashāvana na chithālaga ina nali makhung mamathemla. Thākha kaphena ko hi nali. Hei, ungla naola mathang. Hi laa sāna ara hi. Ara thot thotwui khangachei tākhaira haina, chieina ithum hi mangaklu. Ara hili ngok trai da khalei chi, chila laa sāna. Ayur. Atam hi khangachei tākharao da hi da rākahaina. Ya, hangkahai hila pheisā tāra. Chithāla ara ithumwui zangsāra sila ya. Ithum hi lumlao khavai hi program hi sā kajina. Kha ithumwui yarui hi response kateokha vātda theina. Ajing yai. Chieina ara light hi ta sāshimi sālo. Hila sāshimi sālo. Ila makaplu. Nathumlila tangmang tinghaoranu, ila tangmang tinghaoranu. Tangkhamang chila oshimna tangmang tinghai shokrarui. Tangkhamang alungli sākhuida ithum hi yang. Chieina DJ hi arui ithum hila avāvabing pam chieina thāda hili anaorābing hi kateokha thāda vaishiya theilei, chieina avāvabingna khalumshanda khaungmihaolu. Anaorābing ot mangā khuikei. Nathumna hikathā vang eina ithum hi aja, athang chi khipāni? Woiso. Woiso li kayākha tamlai chāhaola se. Hai, awui, ali talent akha leida yangkakha thāda awuili yangshap kaka jang. Awui sam chi khi shampoo singkhala chi nim thālai yangda khuina. Kathālala awui, ana masākathei maleidalei a jang, chieina ithum hi arui apānava lamkhuirang, alang lamkhuirang jila. Ha? Kumaku. National full mo, national power. Ala cruise kaphung ali zangre. Ala ithumna cruise phungrā kahai hi, ala next li rākhuira. Ithumna kayākha si phungla ja, theichaora. Chieina chi matheingai kha ara ngasāmhaolu. Ningshilāka thāda, ichāwui parkui khangarok hi theilaga, ara ithumwui lumlao paimei khavai vang, oshimna shokphura laga laa hi shokmathotra. Ara hili mathuithura jiakhava program hi cancel sāki. Ya? Chieina laa hi oshimna shokra, laga laa hi nimsol kha masāmara. Malung vāt kachangkhat kahai laa thuisāra. Laga hiwui naoshinaobing hi international level li zatdalei. Athum hi direct class 9 kasāhaolu hi. Ibing hi ot shokra. Ha. Ramli vā chieina, naramli vā tekham, naramli vā sipai, akhava khalei maleimala. Ramramli, ramram hi thāda sports thāda rākazip chieina. Iramliva, chungkhaliva, iram chungkhaliva, ayarli pengli ot sāda khalei ashee phangā leidalei. Akhava phangā leidalei. Iramva chiwui eina langsoi. Oh, iram hiwui, Laoshingwuiva, hili thāda ot sāda khalei akhava hi thāda leida, da hāngrok sui. Chieina ram akha chi khikha hāngkhavai makhalei. Langsokhavai akha. Chieina panchi ungjuklaga, oi, iramwuila khalei vai. Ayarli kapam. Khyosāda rehab li kapam. Da rehab li kapam eina ayarli pammeida mina chili langsokhuida leine. Ya? Ayarli pammi. Chieina ithum hi, thāda langsokhui theiphungra. Ya, ichāramli khalei chiwui vang, kateonao khalei chili, talent khalei chila, iramli chi kaji appreciate sātheilaga, chiwui vang langsolu. Ara, ishi, da oshimna shokmiranu. Ala ajakumwui, ala sakzāhaora hi December, December, December ji, December shini shera. Laga aja ana Chermei tamtheimala ili. Achon thang chang acid hekro nao. Ara ana laa hi ithumli nimshorai na laa sāmira. Kachikathāna hili laa hi sālaga pingai khaibingna pihaolu. Chieina hi kupchamhailaga laa hi pai kupchamhailaga laa kakhane kakathum haophok chili avāvabing khaungmihao. Ya, avāvabing hi ngalākhui, ithumli ngalākhuila, ojā Oshim ithumli ngalākhuila, nathum ngalā makhuila, makhuila da, ithumli hāngshonda khalei, ina kahāng chieina. Anaorali va, thāda khanukli haisārailaga ngalākhuilu kaji, khipāshinaoli atukhuilu ji khalei. Chieina aja ithum rāda khalei hi, chiwui survey li zangda khaleina. Chieina ara laa hi nganāmānlaga avāvana laa athumli vote mathang mathang chi kasā mihaona.